Nah, dia hanya pakai dua itu. Iya. Pedagang coklat.